kon maibturan, ti kinautot na nanyan na nagsaem, ti panangderder mo tuy puso. Di amok idi kabaylak nga ilingit ti amin, ngem madlaw dagayam kinapodno. Tadyak malapdan tuy luluwak nga agar arubos, kanu amalpas ken nagibus. Anyan nasakit na diakon maibturan, ti kinautot nan anyan na nagsaem, ti panangderder mo tuy puso. Pagpadasek pukawen sa emiti kaunggak, sa emin impaay mo. Anyan nasakit nan diakon maibturan, ti kinautot nan ti panangderder mo tuy puso. Lunes aldawan agam amutan, Martes nagsabat manen ti dalanta, Miyerkules impudnom kanyak ti ayat mo, Huwebes inaklon kan ubiag ko, Biyernes napunuan ti dungo ken lailo, kasladin agsarday ti ragsak ti dua a puso. Sabado adda ditan nagkinaawatan, ket idi dumteng ti Domingo, apay asyak ti pinanawan.
sabat manen ti dalanta. Miyerkules impudnom kanyak ti ayat mo. Huwebes inaklon kan ubiyag ko. Biyernes napunuan ti dungo ken lailo. Kasla din agsarday ti ragsak ti dua a puso. Sabado adda ditan nagkinaawatan, ket idi dumteng ti Domingo apay asyak ti pinanawa. Apagdarik matlaeng nga dinteng ka, apagdarik matlaeng metana pukaw ka. Arig na ket naturog kat sibay ko, ngem awan kameten ti panagring ko. Apagdarik matlaeng adimteng ka, apagdarik matlaeng metana pukaw ka. Tiyan na yatta ti amok ket pudno makalawas laeng. Siak tingkain kulbu. Awan ka din tinamnam mata at wag amay suplit tating nga ayata. Anyat aramideg tapno laeng mamatika, tapno mapaneknekak kaipatpatek ka. Sika ka na yun di atat panunod ko, sika pa'y laeng di atato'y puso. Anyat aramidek tapno lama alukoy ka, nga ituloy ta kuma ti ayan na yata. Arapaap ka di laengen, nga agsublit ta ti alangen-langen. Di na ka din nga ayayaten, no isut na iketeng ken no isut rombeng awatek laengen. No daytoy man ti kinapudno, nga awanen tinamnamak biag ko. Awate kun nga arapa aplaengen, uray na sakit ngemin kalipatanen. Arapap ka di laengen, nga agsublit ta ti alangen-langen. Di na ka din nga ayayaten, no isut
tapno mapaneknek nga ipatpatek ka. Harapap ka di laengen nga agsublit dati alangen-langen. Di na ka din nga ayayaten no isut na iketdeng ken no isut rombeng awat teklaengen. No isut na iketdeng ken no isut rombeng awat teklaengen. Awat teklaengen. Kunakla no sisyak laeng di tapusom ingkarim adinak pasukutan ingkarim payadinatu pagsangsangiten awan amuk ngay nakeng kanagkurkurangan pinatik aday ta karimket putnunay diatu pulos aglak amitiliday imbagam payday takarim din tu pulos agmawmaw ngem kayang tanagbalin nga ubaw kunaklano si siyak laeng di tapusom asin nung arut ting kapilyen kas pagorigan isut nagasat ta isut piliem tiyak kayanti agbiak pay dito'y lubong pinatikaday ta karimket putnunay diyak tu pulos aglak am itiliday imbagam payday ta karim din tu pulos agmawmaw ngem gayam tanagbalin nga upebaw. Kunaklano si siyak laeng di tapusom asin nung arut ting kapilyen kas pagorigan isut nagasat ta isut piliem tiyak kayanti agbiak kay dito'y lubong pinatikaday ta karimket
nagrairan panubok man, ti sumangbay di kampu kawen panagtalik ken pamati ken ka o Diyos na indaklan ka sikat sa langit mi o isu amin ang problema mi isu titaklin mi ken ka po Diyos mi mamatikam ken ka po Diyos di na kambaybayan uray nuan yati dumdumte Pakabasulan sikat mamakawan amina problema ingka solusyonan agyaman kami Lord di kampu kawen panagtalik ken pamati ken ka o Diyos na indaklan ka sikat sa langit mi o isu amin ang problema mi isu titaklin mi ken ka po Diyos mi mamatikam ken ka po Diyos di na kambaybayan uray nuan yati dumdumte ken ka o Diyos na indaklan ka sikat sa langit mi o isu amin ang problema mi isu titaklin mi ken ka po Diyos mi mamatikam ken ka po Diyos di na kambaybayan uray nuan yati dumdumte Numasapul mo tulong ko urayan yaket itet ko ibagam ket aramidek pachenak dumtenga nyaman nga oras adaak dinua lugar danunek amin amin ket ipa
Pabaraek day tabakim, di kan tu pulos masakdan. Tabi aku di kalasag mo, tuy bagik pagsanggiram. Di imposible apat kek, ket posible para kin ka. Kit atoyak akan kanayon, syakti mangted keng ka. Pipker piksam, agnanayon syak sari ket mo tjenak. Balasiwek pa'y titaaw, sugdalek sagut kut bulan. Syakti mangted keng kat piksam, amin aminen. Syak pa'y di silaw mutangatang, silaw agamin adenam aramidek para ken ka. Oh yeah, para ken ka. Ipustak tribyak ko, ipaglaban ka. Uray pagkadayak, ken ipustak to'y kararwak. Amin amin ket ited ko, dalek pamati, ited ko ken kat amin. Balasiwek kay titaaw, sugdalek sagut kut bulan. Syakti mangted keng kat pigsam, amin aminen. Syak pa'y di silaw mutangatang, silaw akamin adenam aramidek para kin ka.
nasidong mo alingage man pitik to'y puso tapnoin ka maimutek-tekan kay papanan to'y napudno nga panagayat ko indengam o ayat ko balikas ni karayo nga pangipek sa gagarken iliw ko nga agsadag di taarpad mo iwaksim ni panagduwa-duwam ta sagraben ta tilipnos na to'y ayat ko para ken ka ang ganayon awan patinggana mensahe ni siya sinopay ti pangyawata no dilaeng siksika nga punday to'y biyag ingka kumasap buyoten sam itiro daytoy ayat tapnon agsantak rimat kaunggak amang tungpal arapa apta ti biyag iwaksim ni panagduwa-duwa ta sagraben ta tilipnos na to'y ayat ko para ken ka ag nanyayon awan patinggana mensahe ni ayat siya sinopay ti pangyawata no dila